Bonswar, byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi 26 Mars. Annou konmans avek bann pwen prensipal. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto pour sa Merkredi 26 Mars. Dan ankor en an, zabitan Perseverance pou ganny en biro ladministrasyon distrik ek en sant kominoter. Nouvo reprezantan rezyonal Biro Nasyon Ini lo Drog e Krim, UNODC, i zwenn Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi. To lentere polisi moneter pou reste 1.75 poursan pour dezyenm kar 2025, dapre Labank Santral, sa pou mentenir stabilite dan pri lo marse domestik. Osi dan bilten tanto, en group fanm antreprener dan domenn artizanal sorti Rodrigues i isi Sesel dan kad en progranm lesanz kiltirel. Pour en dezyenm fwa, Galleon Dance Company pou partisip dan konpetisyon Federasyon Ladans Artistik Mondyal ki pou fer Moscou, Larisi, lafen sa mwan. Bilten an detay aprezan. Zabitan Perseverance pou ganny zot premye biro ladministrasyon distrik e osi en sant kominoter, la ki premye pyer in ganny depoze pour konmans sa proze. Sa de fasilite ki pou modern i ekspekte zwenn bezwen lakominote sa distrik e zot pou ganny konstri zis avan legliz parwas Sentespri Perseverance. Sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau, e MNA Perseverance, Desheila Bastienne, ki ti ganny sa loner pour depoz premye pyer pour premye biro ladministrasyon distrik e sant kominoter. Sa ti swiv avek devwalman plak e sinyatir en kontra avek kontrakter ki pou konmans konstriksyon sa proze. Sa se Xinjiang International Sea Group. Minis Hoareau i dir ki sete an Zanvye 2021 ki nouvo ladministrasyon ti inisye bann demars pour realiz sa proze. Sa i apre ki zot in vwar konman Perseverance in bezwen fer fas avek en mank fasilite pour lakominote. Pandan plis ki 12 an, ladministrasyon distrik Perseverance 1 ek 2 e lezot lazans gouvernman in donn zabitan servis dan kat lakaz ki'n ganny transformen konman bann lofis. Sa i pa apropriye e i demontre klerman en mank planifikasyon. Ozordi, sa pe sanze. Nou pe met an plas en batiman modern pour servi konman biro ladministrasyon distrik e sant kominoter. I pou vin en sant kot tou dimoun, ki swa zenn ou aze, pou kapab zwenn ansanm pour fer aktivite kiltirel, sportif, lwazir, edikasyonnel e devlopman personnel atraver bann progranm ki ladministrasyon distrik i ofer. Bann zabitan Perseverance, ki osi enkli MNA Perseverance, Desheila Bastienne, in eksprim zot lapresyasyon pour sa proze. Letan nou'n regard sa plan, sa sant, napa okenn dout ki Ile Perseverance pe al ganny en pli zoli sant dan Sesel, modern e byen ekipe, ranpli avek lespas. Mon konnen ki zabitan Ile Perseverance pe esper sa zour avek bokou leksitasyon. Sa premye pyer ki nou pe depoze ozordi pa zis blok ek siman. I en senbol nou lespwar, nou lanbisyon e pli enportan ankor, nou linite. I montre ki Perseverance i merite e ki ler nou travay ansanm nou kapab arive. Dan son diskour, Prezidan Wavel Ramkalawan in lans en lapel avek bann zabitan Perseverance pour zot osi zwe en rol pour ed zot distrik. Annou sey regarde ki mannyer nou pou kapab batir nou kominote, anmezir ki gouvernman, byensir, i zwe son rol. Annou sey demann nou lekor osi tou, be kwa ki mwan mon pe fer pour mon kominote? Kwa ki mon pe fer pour mwan avans mon kominote? Kwa ki mon pe fer pour lekol, pour sa de lekol isi dan Perseverance? Eski kominote i ape zwe en rol pour fer monte zot lekol? Kwa ki nou pe fer dan Perseverance pour nou lager kont drog? E nou tou nou konnen ki pou dir i annan bokou nou bann zenn isi dan Perseverance ki involve dan drog. Me kwa ki kominote pe fer? Alors, petet ozordi mon ti ava kontan lans en lapel avek kominote. Silvouple, kominote Perseverance, koste ansanm, regarde ki mannyer zot pou tackle serten sa bann size ki pe afekte zot kominote. Sa de fasilite pou kout gouvernman anviron 13 milyon roupi e konstriksyon pou pran apepre en an pou konplete. Nouvo reprezantan rezyonal Biro Nasyon Ini kont Drog e Krim, UNODC, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten, e pandan zot rankont, zot ti diskit e met lide ansanm lo fason pour konbat fleo drog ki pe afekte pei. Drog ki antre dan pei, bann aksyon terorizm, piratri ki souvandfwa arive dan lanmer otour Sesel, i parmi bann fleo ki pe afekte Sesel e lezot pei dan larezyon. Sa i bann pwen kle ki reprezantan rezyonal Biro Nasyon Ini lo Drog e Krim, Madanm Archita Mittal, in diskit avek Prezidan. Pandan sa vizit, in dir ki in pare pour travay avek gouvernman Sesel tre pros, vi ki pei pe deza fer bokou travay, sirtou konsernan proteksyon maritim e lezot ankor. Seychelles is now a real hub for us for learning. We are establishing a center of excellence here on maritime issues, for looking at sustainability, to also looking at prepping the assets that are there, making sure they are repaired, looking at engineering facilities, but also search and detection issues. We've established a port control unit at the port in Victoria, but also looking at strengthening the work at the airport so that we can make sure that we have a multi-pronged approach. We do appreciate Seychelles taking on the burden of addressing issues of anti-piracy issues, but also to look at the legal finish of other transnational organized crimes in the region. Most importantly, to galvanize the voice also against the environmental crimes that also impact the climate change agenda, including the work that happens on the IUUs, the illegal fishing, and how it impacts the blue economies of the country. So on the end, I would say to all people in Seychelles, the response is to put the people first, to make sure we support the young people who are the strength and wealth of the country, to look at their well-being, from our collective efforts to prevent drug use, to make sure there's a good health and opportunities for the country to grow from strength to strength. E ansanm, zot in osi diskit en pe lo plan UNODC e posibilite pour Sesel ganny plis led dan son lalit kont drog e krim. Aktyelman, UNODC pe ed Sesel drafte en nouvo lalwa pour protez bann whistleblowers, sa i dimoun ki devwal lenformasyon konkret lo koripsyon, frod e lezot aktivite ilegal dan en lorganizasyon. Madanm Mittal ti ganny apwente konman reprezantan rezyonal UNODC le 1er Out lannen pase. Madanm Mittal, ansanm avek Prezidan Ramkalawan, i swete ki sa langazman i ava enn ki pou ede etabli bann nouvo plan ki pou ed Sesel plis dan bann lalit kont drog e krim. Labank Santral in pran desizyon pour gard to lentere polisi moneter lo 1.75 poursan pandan dezyenm kar 2025. Sa to lentere i baze lo tranzaksyon finansyel ant Labank Santral e bann labank komersyal e lezot lenstitisyon finansyel. In osi pran kont devlopman lo marse enternasyonal e marse lokal. E dan en konferans lapres bomaten, dezyenm depite gouverner Labank Santral, Brian Comitan, in dir ki bi sa desizyon se pour promouvwar stabilite dan pri domestik. Anliny avek sa desizyon, to lentere ki Labank Santral i pey bann labank letan zot depoz zot bann larzan an ekse alafen lazournen, i pou 0.25 poursan. E si par kont sa bann lenstitisyon finansyel zot war zot dan bezwen pour vin borrow Labank Santral overnight, e Labank Santral pou sarz zot 3.25 poursan. E lo kote minimum reserve requirement, sa lakantite deposit ki bann lenstitisyon finansyel i bezwen depoz avek Labank Santral, sa i pou reste 13 poursan. Sa desizyon lo polisi moneter i pran kont konsiderasyon bann devlopman dan lekonomi Sesel e osi sa ki pe arive dan lekonomi global. Zeneralman, aktivite domestik i kontinyen rekipere, me dernyerman nou'n remarke ki nivo lensertitid relye avek devlopman lo lekonomi global in ogmante. E dan tel sirkonstans, Board Labank Santral i santi ki sa desizyon pour mentenir polisi moneter a en to 1.7 poursan i apropriye pour kontinyen siport lekonomi Sesel. Pour annan plis detay lo sa desizyon Labank Santral dan News Extra demen swar. Se Vanessa Petrus ki'n ganny labours Labank Santral anba Guy Morel High Achievement Scholarship pour lannen 2025. Sa i en labours postgraduate. Letan i ti prezant Vanessa dokiman ki sertifye ki i'n ganny sa labours, Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comitan, ti souliny langazman Labank Santral pour kiltiv en lafors travay ki kapab devlop e enplimant bann polisi e stratezi inovativ. Msye Comitan in osi dir ki travayer dan sekter finansyel i devret pare pour adapte avek bann nouvo loportinite e defi dan en lanvironnman finansyel global ki pe toultan sanze. Vanessa pou fer son letid dan finans soutenab e teknolozi finansyel kot Liniversite Heriot-Watt, Dubai. Aktyelman i pe travay kot Lotorite Servis Finansyel, FSA, e i annan en premye degre dan biznes enternasyonal ek marketing e en diplom dan capital markets. Lasanble Nasyonal in vot an faver en mosyon pour sispann staz komite lo proze de lwa Seychelles Made, pardon, 2025, ki Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti prezante dan Lasanble Nasyonal yer apremidi. Sa i akoz in annan dezakor par lopozisyon lo propozisyon ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, ti anmennen pour anmenn serten laspe sa proze de lwa. Letan i ti pe prezant son proze de lwa, Minis Vidot ti fer remarke ki gouvernman pe kontinyen son travay pour ankouraz diversifikasyon lekonomi pei, e sa i enkli ankouraz prodiksyon lokal. I dir ki son minister a son tour i kontinyen rod bann mwayen pour ekip lanvironnman biznes avek bann zouti ki pou ede fer sa arive. Prodikter lokal i souvan raporte ki zot fer fas avek bann difikilte kot swa prodwi enporte pe ganny pas konman bann prodwi lokal, ouswa zot prodwi ou konsep zot prodwi i ganny anmennen aletranze pour ganny fabrike an gran kantite e apre ganny enporte dan pei e ganny vann anba preteks en prodwi lokal. I annan bokou lenstans osi kot touris, ensi byen ki nou konman Seselwa, nou pe rod bann prodwi otantik ki ganny fer lokalman, me nou ganny difikilte pour nou kapab idantifye bann tel prodwi. Alor, bann sitiasyon koumsa i fer ki bann prodikter lokal i perdi loportinite biznes e nou bann prodwi lokal i perdi son relevans, son valer lo marse. Sa proze de lwa Seychelles Made, Minis Vidot ti dir, pe propoz en mwayen pour amelyor oubyen rezoud sa sitiasyon. Sa lalwa pe fer provizyon pour ki en mark ouswa en logo i ganny afise avek sa bann prodwi ki idantifye sa bann prodwi, e sa pou ganny fer le moman sa prodwi i kapab satisfer bann kriter konmkwa zot in pas atraver en transformasyon ouswa en prosedir prodiksyon ki'n ganny fer isi Sesel. Pour sa arive, byensir, bann prodikter i pou bezwen fer zot laplikasyon pour zot bann prodwi apropriye. Seychelles Made pou ganny zere par Lazans Lantrepriz Sesel, ESA, e i pou met an plas en sistenm avek sipor en komite evalyasyon endepandan ki pou determinen si bann prodwi i satisfer bann kriter pour ganny sertifye konman en prodwi Seychelles Made. Apre ki Minis Vidot ti'n fini fer son prezantasyon, deba ti konmanse lo sa mosyon. Mon pou donn mon sipor sa Bill, akoz mon war son lenportans ozordi la kot i ete, me selman nou bezwen zis fer sir pour dir bann pti biznes, kot ler zot in pare pour zot antre ladan, kot i ava annan sa fasilitater ki pou ed zot pour zot kapab fer plis zot biznes laba deor. En pti defayans ki mon vwar dan lalwa, se ki nou pe kree, nou pe etabli en brand pour Seychelles Made. Ki mon pa pe trouve dan lalwa, se marketing of the brand. Nou pou les dimoun vini, Nou annan en komite ki fer seleksyon lot lot, e dimoun li vini sorti dan son pei vini, i ganny dir la, la Seychelles made. Apre i annan made in Seychelles, apre i annan tou lezot kalite. Be lo en baz emosyonnel, sa viziter ki vini, li koman i konekte avek sa Seychelles made? Akoz it's just another sticker on another product li. Deba lo sa prozedlwa in kontinyen ozordi bomaten. Apre deba, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, ti anmenn en mosyon pour sispann ki Lasanble i rantre dan staz komite ozordi, me pour plito fer sa en lot zour. Sa i akoz i ti'n ekri Klerk Lasanble konsernan en lamannman avek sa prozedlwa e i ti'n bezwen fer sa 72 erdtan avan. E Onorab Georges i napa sa 72 erdtan pour submit son lamannman. Alor, i bezwen ganny en dispansasyon avek ou pour les li fer sa, ki i pa'n gannyen avan ki sa bann lamannman ganny sirkile tou manm. Me yer bomaten, ou'n kosyonn mwan atraver PNQ ki mon'n anvoye, ki mwan mon pa swiv Standing Order, e mon bezwen swiv Standing Order dapre lafason ki ou enterpret li. E la pour tou piblik kapab war, e tou Seselwa kapab remarke e analize pour zot menm ki mannyer ou aplik Standing Order pour mwan avek pour li. Onorab, mon pankor aplik Standing Order dan ka lamannman ki Onorab in mete. Mon ti a konsey ou prosede avek ou diskour lo Bill ki devan nou, silvouple. Mon'n note ou pwen ki Onorab Leader Biznes Gouvernman in mete en amannman, sa in ganny note. Mr Speaker, menm si ou pankor, ou dapre ou pankor aplik Standing Order, sa ki ti'n devret arive avan menm sa bann lamannman i ganny sirkile, parey ler nou, nou fer lo sa kote latab, i vin kot ou avan, ou ki deside, ou ki tire, e nou, nou bezwen met sa lo rikord akoz piblik pou bezwen war ki mannyer sa Lasanble pe fonksyonnen. E sa i relevan pour sa deba ki nou pe gannyen lo sa Lalwa, akoz nou pour nou, nou santi pour dir i annan serten keksoz ki manke dan sa Lalwa ki'n vin devan Lasanble. Olye sey fors en deba lo en lamannman ki, avek ou permisyon, nou ti pou fer pase in any event akoz nou annan the requisite majority, mon pa ti anvi fer sa. Mon ti anvi, okontrer, pa ambush personn, donn tou loportinite lopozisyon pour zot kapab konsider sa lamannman, koz kont si zot anvi, koz an faver si zot anvi, menm mon bann manm lo mon kote latab, avan ki nou retourn lo sa lamannman. Se pour sa rezon ki dan sa de ka, mon'n opt pour sa enn dezyenm ki, selon mwan, i pli demokratik, i pli avantaze pour tou dimoun, e etan donnen ki sa i pa en time sensitive bill, nou pa bezwen pas li ozordi, mon'n move anba Order 23 ki nou sispann travay lo sa bill ziska en dat fitir, posibleman semenn prosenn, me sa i ava depann lo ABC e ou, Mr Speaker, pour nou kapab kontinyen avek committee stage, e la kot mon ava move mon lamannman ki a sa moman i pou'n ganny son 72 erdtan. Mersi, Mr Speaker. I move in terms of my motion. Minis in donn nou en lecture ki mannyer son Lalwa i sitan, sitan bon, sitan byen prepare, e devret pase, e zot tou in bat lanmen. Me apre ki zot in bat lanmen, zot bezwen adjourn deba lo committee stage, lo en Lalwa ki pli bon, pli meyer. I pa fer sans, Mr Speaker. E prezan annou adres sa ki pe arive dan Lasanble. Sa pe kree en presedans. En presedans ki mazorite, anytime ki li i anvi, mon pa le servi sa lot bout, akoz mon a ganny problenm ek ou, anytime ki li i anvi, e Speaker i tonm dakor, i kapab adjourn en committee stage. Lo pwen esansyel ki'n ganny leve, se si sa i an ord avek Standing Order, mon persyade ki an ord. Mon'n lir Standing Order 23 e son bann clause, e Standing Order 23 i egziste pour permet en adjournment of deba dan ka ki neseser. Mon lentere se war ki Lasanble i fer son travay byen e ki i sorti avek meyer Lalwa ki i kapab vin avek pour lepep Seselwa. E si sa ki pe pase i al dan sa direksyon, i an ord e i byen. Donk, deba in ganny fer e mon pou envit manm pour vot lo sa mosyon. Tou manm LDS ki ti prezan ti vot an faver e tou manm US ti vot kont sa mosyon pour sispann sa prozedlwa pour antre dan staz komite ozordi, me plito a en moman pli tar. Touzour dan Lasanble Nasyonal, Minis pour Transpor Anthony Derjacques in dir ki de lensidan ki ti arive boner sa mwan ki ti obliz Air Seychelles cancel de vol, ki bann lensidan ki ti arive avek nenport, i dir sa bann lensidan parey i ariv avek nenport ki laliny aeryen. Minis Derjacques ti fer sa remark pandan sesyon yer. Bann pti lensidan i arive avek tou masin, enkli avyon. E dan airline industry, ou annan bann protokol ki an plas. Tou dimoun ki vwayaze, e mon asire nou tou nou'n vwayaze, a enn ler a lot, i annan en keksoz ki arive, en flight i an retar. Par egzanp, pli gran airport Lerop, Heathrow Airport, ti fermen pour en lazournen. E sa ti afekte 1330 flights across the world. Plis ki 250 000 pasaze ti pas dan en serten enkonvenyans. Selman, bann airlines, tou sa bann airlines ki ganny afekte, ki laplipar dan lemonn ki al Lerop ek Langleter, ti annan bann mitigating protocols an plas. E mon asire la, 3 zour apepre apre sa lensidan, keksoz in tourn normal. Napa nanryen pour nou dispit, pour nou eg, i en keksoz ki arive. E Air Seychelles i annan en bon standar, Air Seychelles i okip son bann pasaze, e mon krwar ki alafen tou dimoun ti satisfe. Ki mon kapab dir se Air Seychelles in pas dan en listwar, en fardo ki'n sorti ladan, i pe anvole byen, e son bann plan i sound, i vreman komersyal, e i reste ankor lannen pour li fini avek sa rescue plan. Nou kontinyen bilten avek ankor nouvel nasyonal. Sesel ek Rodrig pe partisip dan en progranm lesanz kiltirel dan domenn artizanal. Sa lesanz pe fer pandan 3 zour kot restoran Vieux Marmite, domenn Val de Pré, Au Cap, e se antreprener fanm Losean Endyen Rodrig ek Sesel ki'n organiz sa latelye. Brode, travay avek vakwa e lalwa i parmi bann diferan konpetans artizanal ki set madanm sorti Rodrig in partaz ek bann zanfan lekol, zenn, artizan e osi dimoun aze. Nou travay konman dir lasenn. Annan so dimoun ki al rod vakwa, annan so dimoun ki fer so nataz. Lerla nou, nou net al aste, nou fer nou travay. Par egzanp, ou kapab vini donn mwan en sak la, ou dir mwan, mon ti anvi fer en sak koumsa. Konman dir, mon fer plato, plizyer zafer, sak, portmone, bokou, bokou keksoz. Nou, Rodrig, nou dir sa lalwes, isi zot dir lalwa. Dir mon matyer premye, mon sorti depi Rodrig, mon bezwen aste sa. Lerla mon bezwen tenn li avek lakros, konman zot trouve, avek degrenn, lakros, filao, pour mon ganny sa kouler difil. La mon fabrike, la se ki mon, konman ou pe trouve, mon pe depay mon lalwes, mon zot resi koumsa. Lerla mon pou fabrik li, mon pou gete, swa mon pou fer bann pti poset koumsa, ou mon pou fer bann poset koumsa, oubyen la, soup la. Shapo an vetiver, kot nou kapab partaze, si zot fer bann shapo, mon met krose letour. Ki nouvo osi, se bann sak an vakwa, kot kapab met bann valer azoute avek krose. Krose, zouzou pour zanfan, fabrike avek latwal, e makrame, i osi parmi bann konpetans artizanal ki sa group artizan Madanm Rodrige pe partaze. Dan son ladres kot lansman sa latelye, Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Benjamin Rose, ti souliny benefis ki lapartaz i anmennen, sirtou an term kiltir. Fer nou bann pratik tradisyonnel, met valer azoute isi, i donn sans pour nou prodwi bokou keksoz ki tre orizinal, tre kreatif, sa transmisyon konesans, sa lesanz ki ed nou pour nou kapab kontinyen kit nou kiltir vivan e kit nou tradisyon vivan. Sa progranm kiltirel i en kolaborasyon avek Fanm Antreprener Rodrige ek Seselwa e osi Group Artizan Sesel, Konsey Resours Nasyonal e SEP. Pour lannen 2024-2025, i annan en mezir bidzeter pour mont en progranm esanz pour bann antreprener, pour zot kapab partisip dan bann tel progranm dan bann zil rezyonal. Donk, nou'n lans le progranm an Zilyet 2024 e nou'n ganny bann aplikasyon. Ki bann antreprener Seselwa pou montre bann Rodrige? Nou annan en pti pe travay vakwa, en pti pe travay rabann e osi travay koko. E lo trwazyenm zour ki Zedi, la nou pou anmenn zot vizit en pti pe bann latelye, kot zot a vwar en pti pe lapotri, kot i fer maket bato, en pti pe bann travay printing, travay koko, skilptir. Sa lesanz kiltirel i ekspekte devlop kapasite antreprener toulede pei. Pour en dezyenm fwa, Galleon Dance Company pe al partisip dan en konpetisyon Federasyon Ladans Artistik Mondyal Mosko, Larisi, lafen sa mwan Mars. E sa delegasyon ki Sesel ozordi ti ganny zot tiket boner sa semenn dan en seremoni kot Teat Nasyonal Mont Fleuri, en seremoni ki ti fer dan prezans anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozin, e lezot, parmi lezot o zofisye sorti Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Lar ek Leritaz. Sa i en morso ladans ki Galleon Dance Company, ki tonm anba Conservatoire of Performing Arts e Konsey Nasyonal pour Lar, pou partisip avek dan sa prosen konpetisyon Federasyon Ladans Artistik, WADF, ki pou fer Mosko, Larisi, sa wikenn ki vini, le 29 ek le 30 Mars. Sa delegasyon 11 dimoun, ki konpri set danser, trwa ziz ek en zofisye ki pe al partisip dan sa konpetisyon, ti resevwar zot tiket boner sa semenn. Federasyon Ladans Artistik Mondyal, WADF, i en lorganizasyon enternasyonal pour danser e lenstrikter pour diskit e devlop konpetisyon danse dan en fason modern e inovativ. Sa federasyon i konsantre plis lo ladans laten, tel ki cha-cha ek samba. Sa lorganizasyon in deza organiz konpetisyon All African Dance ki ti fer isi Sesel lannen pase kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Pou zwenn en kantite diferan dance group ki pe vin partisip dan sa dance competition. I pou montre progre ki'n arive lo kote ladans. Vi ki nou perform tou kalite form ladans, e sa enn konpetisyon i plis lo bann zafer kontanporen, jazz, lo en pti pe plis avanse. Lanbasad Larisi isi Sesel i sponsor prensipal sa delegasyon Sesel, ansanm avek bann lezot partner ek biznes lokal. To make the Seychelles team even stronger, we have included one kid from the embassy into the group. She is part of the dancing school headed by Miss Ruth Barbie. So she will fight for Seychelles. Annan diferan kalite jan danse, bann diferan kategori, laz, bann kalite danse tou ki annan. So, nou pe ekspekte ki nou pou arive desann avek keksoz, or de trwa. Delegasyon Sesel ki pe al partisip dan konpetisyon danse Larisi i kit pei ozordi. Alor, nou swet sa bann danser tou le meyer. Madanm ek Msye Agnes in dir ki zot in persevere dan zot lavi maryaz e se sa ki'n fer zot reste ansanm pour 55 an. Sa koup ti renouvle zot ve dan legliz Sen Zan Bosko, Pointe Larue. Se avek sipor zot zanfan e pti zanfan ki Jocelyn e Jean-Baptiste Agnes ti rantre dan legliz pour selebre zot 55yenm laniverser maryaz. Sa koup ti marye le 17 Mars 1970. Se pret laparwas, Per Patrick Mabiana, ki ti annan loner pour rebeni ladans sa kou. Dan son lomeli, Per Mabiana in dekrir zot konman sa pye ki'n aport fri. In osi fer resorti ki de plizanpli pa bokou dimoun ki krwar dan maryaz. La nou kapab dir zot pa pe manz later pour nanryen. Zot parey bann pye dibwa ki'n prodwi. Akoz viv 55 lannen maryaz ansanm, sirtou ozordi, zot konnen, i pa fasil, en. Akoz ozordi, annan ankor, napa bokou dimoun ki pe believe ankor dan maryaz. E sa, zot konnen sa larealite, sa verite. E si nou annan ankor en koup ki pe viv, ki pe eksperyanse sa realite, nou bezwen dir Bondye mersi. Alor, annou priy bokou pour koup Jocelyne avek Jean-Baptiste Agnès. Zot fini fer en long moman, en long bout ansanm. Ki Bondye kontinyen donn zot lafors. Madanm Agnès i dir ki zot in rankontre bokou difikilte dan zot lavi maryaz. Sa koup ti zwenn ler zot ti pe travay lo zil. Mwan mon ti al lo zil ek mon manman, li osi ti lo zil ek son manman. Nou'n zwenn, ler nou'n ariv marye, apre nou'n koze, nou'n reste en bann landrwa, nou'n pas en ta martir avan. En ta difikilte pour nou kapab ganny nou lavi pour nou menm byen. Parski ler nou'n debout ganny nou landrwa, nou'n ganny nou zanfan, nou'n pas martir ankor en bon pe pour fer grandi. Apre la nou'n deside, nou'n marye. Epi ler nou'n marye, nou'n reste 3 letan ki ou trouv nou la. Nou ti napa bann zafer let sa lepok. Nou koze, ki nou'n konpran kanmarad. Sa pa fer pour ekrir, pa kwa. Manman ti napa okenn zafer pour fer la? Non, non, manman napa okenn nanryen pour fer, pour zafer. Zis en ler li menm i dir mwan, be la ler pour nou marye. Tou sa letan nou ansanm, mon krwar nou ti annan en 16 an, 17 an, par la, bann zafer koumsa. Mon ti kontan li, mon ti dakor ek li. Ti kontan? Be, ler mon kontan li, prezan, mon dir li, be ler pour nou aprose, pour nou marye. Ti napa larzan pour gannyen pour marye isi. Donk, sot en kou lo zil, al Lasonpsyon, al travay pour ganny larzan. Avan maryaz, Madanm Agnès ti annan en garson. E dan zot lavi koup, zot annan de fiy ek de garson. Me enn sa garson in mor. Sa koup pe ankouraz bann zenn osi byen ki zot bann zanfan pour pran lavi maryaz serye, menm si i pa toultan fasil. Mon'n siporte mwan. Sa ki mon'n gannyen, sa ki donn mwan, mon'n pran, sa ki mon pa gannyen, mon pa al rod pli lwen. Mon pa anvoy li al rod plis osi, me osi pa vreman rode. Vwala. Nou'n viv koumsa ziska ler nou'n en pti pe pli meyer. Parski prezan nou'n nobou etabli, nou'n ganny landrwa pour nou. Nou ti reste kot dimoun avan, partou anba lakav dimoun. Tousala nou'n reste. Dezennen pa dinen. Si nou dezennen pa dinen, nou donn zanfan. Nou, nou reste pir. Me pour ou fer konmsi ou leker i pli fer mal pour ou manze ki tou piti, pa ou donn ou piti, ou pa manze. Lafanmir i dir ki zot paran in montre zot koman pour viv dan lanmour. Zot osi fer resorti ki zot paran in donn zot otan sipor, e la, sa selebrasyon 55 an maryaz i en gran keksoz pour lafanmir. Ler zot ti marye, mon ti annan zis 10 an. Prezan la, ozordi, ler mon pe get sa, konmsi mon kontan, mon annan 65 an ozordi. Mon vreman kontan, mon apresye, mon asiste sa dezyenm maryaz pour zot. Ser ti marye, mon ti annan apepre 13 an koumsa. Mon ti pe reste avek li. Mon ti war sa maryaz, en ti maryaz konmsi byen tris, akoz i ti marye 5 er bomaten. Ou konnen lontan ti annan bann lanmes 5 er bomaten. Nou, nou'n leve granmaten pour nou ekip nou, nou osi pran sa maryaz. Me i ti en maryaz ki ti pas. La mon kontan, konmsi mannyer mon war li la, in fer en zoli pti maryaz, konmsi mon kontan. Sa selebrasyon ti termin avek en dinen. E sa ti nou dernyen size dan bilten nouvel pour ozordi. Prosen randevou Nouvel Spor dan ankor en pti moman avek Henrico e pou osi annan magazin spor en pti pe pli tar ver 9 er. E se lo sa not ki mon dir zot bonswar.